Hi there, and welcome to Everyday English podcast by English Generator. في البودكاست دي هنتعلم جمل شائعة كل الناس تستخدمها كل يوم. عايزك توقف الفيديو وتكرر ورايا وهتلاقي الترجمة تحت كل جملة. Wakey wakey, rise and shine. Oh mom, it's still too early. The alarm didn't go off because I didn't set it up the night before and I need to rest and sleep soundly. Yesterday I stayed up late and that made me wake up late the next day. I keep slamming the noisy alarm to turn it off, but in vain. It keeps going off though. I can't get out of bed. I just need to snooze for 5 more minutes. I haven't slept well. I'm exhausted. Let me lie down a bit more or I may faint. I don't want to get up, but I have to, as I have a lot of urgent errands to run. دلوقتي عايزاك في الكومنتس تقولي انت early bird ولا night owl. early bird يعني حد بتحب تصحى بدري. night owl يعني حد بتحب تنام لحد وقت متأخر. Thank you for watching. ولو عجبك الفيديو فضلا وليس أمرا ادعمني بلايك وحط الفيديو في الفيفوريت عشان يوصلك كل الفيديوهات بتاعتي. See you next time.